Nchomo wakili Stephen Mogaka mujumbo West Mugirango igonde n'uburoro bunge nonye nabo nyanchire ndua magombo amange sana uchiase umungi nabwo leader of majority umungi na Dorin yontagete kurwa rambirambi uchiase umwalimu retired my friend Thomas Osiemo no mungi noye neki nyorogi yonse pi kiabo mabacho na nyama ya ward yengima pamoja na constituency ne county yengima asogusira kwa mubasikono kwe leader ya majority ya ito umweshimiwa engineer Elijah. Uyu no mwana nkoroko mwana one urenge engenengenia na tegemere tase ward ya Nyamaya uyo konye umbwatirie tuabekire mirobeli ye county government ne mirobeli ya CDF gusirana egere ward ya Nyamaya constituency ya West Mugirango ne county ya Nyamira erore kanasi mapi ya Kenya ubu n'ubururu butari nekerengo usaba waito nkuringa tiga Nyasaye anchire umuikoye obe asagi ya igoro nelibagali ya maraika liratoke likurigyo mu MCA omanene Nyasaye gutugusaba wanchire umwana oyo abe oyo mubwa wa malaika chibuno muchumbe tindarara kurugoro kurwa mangana ya bete gona tumeto mo constituency manager ne pakasa mangana ya berete iga kolega subwakia pakokonya koleta umubire wo mweshimiwa Elijah na inche nabwatera bono mambia nabuki umubire yo oso ase VIP wing ya umash naruororo nagenda kororaba eshimiwa bande barwarete bareta tunyagitari yagakano mweshimiwa Duke bwe ward ya township umweshimiwa Priscilla igotogo sabanga Nyasaye barwanirira se bitanda biribale babwene bachagotote by'umugano uyu igongwa kiro mugabana Nyamira county umweshimiwa Emosinyaribo ngambuye mono ne cabinet ne county assembly yonsi aso okogororoka bwangu sana uchagokonye familia ye abana Elijah matika na abana abake mono na inche buno mujumbo West Mugirango na endo muiboli Elijah bana balichintakana kubarubirira tole ugo saba kwa nenkulinganya saitani oyo oleta tamanganaye tuarenge gocha gusiria aba MCA ange batatu gotogo sabanga Nyasaye esa ulie bukwa gototebe tuwa kere mbuya mono asekerengake tiga twege nenga aya aba nokugani kwaye Nyasaye lakini ntubuna aba na inchi ba West Mugirango aba na inchi ba Nyamaya we are hurting anga Nyasaye ngwaturusirie gakombe ko uyu no mwana urenge tegemeo ya ito uyu no mwana utarame muntu uyu no mwana ogogosekera no ene kero motebetiringa na likongumono uyu no mwana uri guchakurwanirire gesako tiga Nyasaye abe komoikoya asagia korobiri tole okogeni ukwaye asenchira erengaine okwerukurukonyerule otokolera emirimo na bolirie aba MCA bande basiro muchioyo na kubwa mono bono buna tutabwati IBC irato omo MCA unyamaya ward na bolirie balibaro na governor batenenere merobeli yonsi umweshimiwa Elijah abeka se budget ya 2023-2024 emerobeli ye ikirane asif
elijo siemo moya renge tatu mwabo siemo ulia nonya na maisa amoereire gaki pole sana. I know the pain you are going through, mwalimu wangu. Nyasaye na abwate miroberie miya ase familia yao tiga tusabenga Nyasaye narambura okoboko abaye chinguru chisaine chiokobogorio musigo oyo oromurito mono ne constituency yane ya West Mugirango kamuranche twarogosemeria nga Nyasaye na abwate miroberie miya ase emiroberie yaito mwatoete na inche konya kinerure buna nyama ya ward ikoje ya nyorirwa samagenda reta na konyoro bochumba ya nyorire tamwe ye moyoka tangu independence umuroberio twabwate goikirania gokogenderera no nyericha uralire tiga Nyasaye uyo bwata mabera atorera mabera atuanchire toikiranie endoto yericha no nyuto tanganire.